Lacciu di vere spettone di canne. Shukarale na menza ni rendoni emisije ekipe. Pedešu je vtato februar i hrami salo dive Kosovake bi umladi pasko. Enesave aktivite tjenca nuno je panglo kava dive kad i Kosovak jedna oromane politiku ne reprezentija. Ne, udhecit e popullit ton të zgjedhur në mënyrë demokratike. Nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Kosovake Republika Festingjo dhe Shupanç Bershpere Bjum Lavdi Pasko, 5-7 februari 2008 bërsheste si në organizime aktiviteti avash proklami pe Bjum Lavdi Pesko. Ine akava besha e ke Kosova e nesave aktivitet e nësar, hram ingi akava beshko të adikerdili i solim ju një seansa në son beshipe, piravipe, tajmo tavipe Kosova ka skeriengo ani sheruni diza një Prishtina, u që temeske reprezentja kjerde javer unë a gjukeripja taj vizite, taj javer festun aktivitetja vash hramipe dhe shupanç bërshesko temnipe, Numai saro Roma di Kena, taj sova kerna, vasho deshu panç berche, Kosovake bium lavdi pesko, te shuna penaki pe sova kerna o romane politikune reprezentia. Muzhnava teva karav kaj e pozicija e romengi anë sociali në aspekti hari but javirisali, vasho se bepi kaj e qeveria sa qeveria sinola jek sociali në programi, ko të amen sa deputeti a reagingjam taj dikjola po avut në konkursia, ko të putar gjona vasho majla që strukturi pe e sociali në pozicija ko e romengi anë Kosova, na numaj samo e romengi, numaj sa e odolje komunitetenge kola siton ugrëzhime o lengo socialni pozicija, te aplisirajnen vaš nevi pe kerengo, vaš keripe kerengo, neve kerengo, vaš o benefitja kola nikisle e ververupne paketengja s kana pako e qeveriata, kota kala sa nikiste sa kana e kjeklatsho le kani pe mashkaro parlamentit e qeveria, ose sar të penav sa kana sar deputeti i një sar kryu ministri, kota si nami e këbut shukano le kani pe, vaje ka përpustuni ver dikisalo kaj nikisto i një jek platforma vaš butikiri pe vaš saj tene gjenenge ko te prioriteti stjole na mare manusha, amen ko vaš saj mužina kjera promovi pe via no amare socialune rafinja, via nizvira amare ko te kjela buti te penav ofto sa hatja, oft inanda gjepoštar, ko te me sar sa gana penava e këtik një komuna, ko te si amen maj but se 1000 gjene gjakana ko te lele pomoshkari pe e zyrata ta i gjeververut ne informi pe sa panglo e konkursendja kola një kisne kotar o guverni pe Republika në Kosovaku. Na droj sali boti situacija romane komunitetetske, možda i si di save pozitivne aspekte, di save pozitivne korake, save desi sale, numaj kada la jek generalno imaže romane komunitetetske në Kosovu, si panda je kutni situacija. But Roma si čako, ekonoma, socijalna pozicija, romengi si pari, amen sa te prema političke komponente ili džene, save vodina koja, pokušina te maramen, numaj od dva maribe si nane dovoljno këta mari rik, nane men dovoljno ni te penav ažutipe, tari Kosovako guvermento sa o mangol të lukan o romanoj problemi, jer ako problemi na qilo avdive amence sa političke partije, sa političke subjektija, o problemi si palo maribe. Infrastrukturne probleme si bare probleme sa romano komunitete Arakempa në Kosovo, ekonomi taj socijalne probleme si isto panle romane komunitetetske, a menge a qilo, kao beshe sa vave në nglamende të maramente, kera i këpoborem poshukaj standardi e romane komunitetetske në Kosovo. Numa i si pozitivne aspektje, ka i simen maj više qave në shkolla, maj but gjena në fakultetja, i simen birajk në organizacija e pirave në procesio, numa i a qilo menge të ngëndina hem të maramen jek maj shkar gjibdi paske romenga në Kosovo. Numai te va chiera pango o nevora i pe harisiole ex social uno programi te dikela romena no aver an aver nacini te penaf siga ti sa ne haribut
câteva kerene e romani paske sardi kja kava në nëme. Po nume dva si la qo koncepti, nume jeke të penav, jeke hapea, jeke korakea, jeke programea në ashtite la qarau problema sa visinemen, bi shtrianda, saranda, besh. Ako romane mahale si panda bi asfaltirime, bi svetloske, bi kanalizacijake, bi panjesko, onda me nashti jeke programea te penaka e alam gjiko, te penama gore probleminko. Ako e si shukër inicio, si eksas iniciative sa u Kosova kore i pe Kerol, numej, ako avalan te vol jek te penav koncezu si jek drom sa u Katrilun, desh dhe shpanj besha ko te ka vol investiri pe anë romano komuniteti, na samo jek besh, nego but javera besha, amen gjena Kosova kore i pe i silen disa programi a qëllë socialno ajuti per o mega lume akaba jana i kaina ne dovolno kaina ne buto akamena u divisija men samo u divisija prako panšel roma në ministarstvo sa le aplicirin de kerenge materialiske habnaske pivnaske lume od dva dičol kuborisi te penal o problemi kamare roma. Prekalo romane politiku ne reprezentia, anu akala deshu panç bersha e bium lavdipesku ani Kosova, ko romano komuniteti najaverisali e situacija socio-ekonomikuni. Në svaku vakeripa, bakera, pogotovo me pengel, ini kaj si un kotere, i pnasko vakera, kaj si bare kritike uputim u parlamentu, upravo gjenesa e pirao i politiku, gjenesa već jam kotar kër i pnaske, kaj nane dovoljno, s'ka men si men bud bare probleme, o probleme već vaker jum, kaj jeke programe, a me naštite sa qara i romani rana, kaj ako valjan te kropem maj bud piko ibe romainge, pogotovo kod donatorja, pogotovo kod Europaki Unija savisi, te penav, jeko to maj zarole, hem maj glavno donatorje, Kosovako, Čivdi Pasko, hem svaki investicije sa ova vola, ano Kosovo, valjan to maj više fokusirime ko roman čite lačara o romano životu o emu Gjibdi pa ne javni Kosova. Samo ko je to mesaži pan vakava dive komuniteteske numa e raštrake? Numa i od dive sa save si anglamende, si dive sa save ano političko aspekti šanen di save turbulencije, šanen di save te penav problemi ano Gjibdi Pasko. Ljufta si jamena ni Ukrajine, save si ani Evropa. Manga lače divesa, manga prosperiteti hem jek majlač od živog dipe e romane komuniteti jengem saj komuniteti jenga na Kosovo. Ano akava deshu panç bershe bium lav dipesko e Kosova resta buderi suksesi ani lumia, sarkej sinela paripia ano integri pesko taj penjari pesko procesi, vaj pirav do dialogu ano Brukseli, numai e pak javi pe aka anu vutne bersha ka ovel mai shukarni situacija, taj Kosova ko tem ka ovel ole mai bare suksesia, ulav gjova e pak javi pe a. Amari redakcija gati sargje ek reportaža vaš strategija vašo saha stari pe e romane te aškaljune komuniteti Engoani Kosova. Te šuna pe nakipe koti resli leparni strategija, taj savo si olako implementi pe džijakana. Vaš majbuderi se jek dekada o kosovake institucije tentinena kaj prekal o politike telačaren e pozicija e romane aškaljune te egipćanjune komuniteti Engo. Akana kerdili e trinto strategia vash kotor li pe e romane të ashkallune komunitetengu. Prekal akea reportaja, amen rod ljarga, kobar implementi gola e strategia vash integri pe e romane të ashkallune komunitetengu, të kobar piravgjola o akcija ko plani vash piravi pe akala strategia ko. Nevi strategia trinto rendoa vash kotor li pe e romane të ashkallune komunitetengu anu Kosovako Malipe vasho periodiku tarbesh 2022 gjiko 2026, koja je prezentisali anu septembri e bershesko 2022, si të lungjari pe politikako e Kosovake Rejpesko, vash të kirel je multietni kuno Malipe, të vash të krej rinel je kune shaipje vasho sah dizune. Decizisali panj umala e butjaki, eduki pe, butjari pe të socijalno garavi pe, sasti pe, keri pe të diskrimini pe. Savore umala sine u qarde e duj nakle strategijencar, numaj o sevalutne e rejpeskova kërna kaj e nevi si të javeruni feriso o kompetentune institucije ka u laven financijalune vastushje vash olako piravi pe. Sasavi peja ministrije të o komune si tën obligime kaj të decizinen mangle sevalutnen vash raporti pe e strategija ke implementi pesko, kola ka ledeinen e kerut neja kale dokumentesko ofisi vash shukarno rejpe.
Fakte, ju dini që dokumenti që është miratu në qeveri, tani veç është në atë fazën implementimit vjetor, në presim që në mars dalim një raport, më thënë, vjetor, se sa është zbatu, sa kemi pas progres, naturisht, tani kemi shumë alet për të matë progresin, sepse kemi identifiku një budget, po në nga në e ministrive për katëse, dhe shojmë që gjatë vitit që landë, më thënë, që dhe mos në ato tre mujor të fundit, ka pas një dinamik të madhe të institucionave, për veprimet që kanë ndërmarë, në zbatim të planit e veprimit që është obligativ për me zbatu strategjin, dhe sidomos të aktivitetet që korespondojnë me organizimin e institucionit ton, në lidhën direkt, do të thotë, në zbatim të strategjisë. Ne tani duke punu në nivelin lokal për të forcu mekanizmat apo strukturat lokale, për të kriju planet e veprimit lokal, në varsisht për nevojës komunës, që tjetën përputhe me dokumente nacionale. Më thënë, është duke u punu dhe identifikojmë progres të knaqëm në këtë fazë të zbatimit të strategjisë. Në gjitha komponentët, duke përfshi edukimin, me qenën sociale, shëndetësin, edhe sidomos ajo që ka të bëjë dhe me parandalimin dhe luftimin e diskriminimit. Ju dini që është kriju dhe mekanizmi për të nxitë dhe promovu punësimin e tri komuniteteve, dhe ne tani veç jemi duke punu me strukturat e policisë, me Ministrinë e Financave, punës transfereve, sidomos tani thirrja që është hapë për punësimin të moshës 18-25, dhe më të nështë një gamë e madhe, dhe të që bënë thirrje për punësimin, dhe ne do punojmë ngushtë me Ministrinë e Punës, Financave, Transfer, për me pasë sa kemi të punësuar, dhe të këtyre komuniteteve në ditët në vijim, dhe me policinë, dhe më thonë, shpallet që bëhen për rekrutimin e policëve, për të marrë informacionën, për të shtyjë procesin, për të nxitë përpunësimin e tri komuniteteve tona, Roma, Shkëlir dhe Egjiptian. Së ma shumë që kemi përfacim, kjo dhe jetë edhe ma e mirë, saj përket punësimit, po dhe përfacimit të komuniteteve tona në strukturat institucionale. Thonë, ne përpunojmë për të nëzit dhe përmovu punësimin e tri këtyre komuniteteve në cilin do nivel të institucionave tona, dhe për të asaj, si do mos të sektori privat dhe jetë dhe një prioritet ekstra që ne dëpunojmë në këtë drejtim. Civiluno Malipe e komunitet jengo sile ververut në godinipja panglo e neva strategia bazirindo e ko maj anglune eksperiencë. On vakerna ke musa e telelon maj buderi pe konsiderata o rekomandipja organizacijengo të te evitingon o bangipja kotar onakle strategie. O kojara ti se samo jak diskusja jak uqe oficialisë kotara jak internacionalna organizacija. I rajni kolas puqtjava but konkretikani, ko borlove u lavda o governo të realizini për strategia. I me nëjse ma ki pozicija të kon të hava dhe ki ko borlove. Së se gjaninoj, sar si i praktika e governosi, he marati në ko o budgeti me një dik hava kaj si jek seriozno ajuti pe u pralo realizi pe kale strategia ko. Dole se penal kaj o svide ka vengo teke, i na samo avut në bësh, nego but aver beshakote ka në kava, dokle godol politikano subjektora ko te keren, ko parlamenti, hem ko governo, ne kalen maj seriozno te pjera karen maj durka problem. I strategija ka shova, anodil... Meni pa qak i strategija. Musete penav kaj mange, gjaninoj kaj 4-2 shot të bësh, kërdan buti po strategje... Kejto e strategje së të publikuni politika kaj obliginla e institucijen mangle na mangle, silen na silen vullneto, politiku në vullneto, vashte realizine njëse te intervenine në doda të hana kola Arakleona kaj siton mukle jase palalachile. Qeni peja ka teke ullua në akomodipe, ullavdile budgetja, diki pak e manglapeve të ovlojnë Roma Kera, ulja në buderi mahalja, në buderi komunja ka OVP,
dikipano sa stipe, pashardile te pena v grupacije, jase emergentiune grupacije e diklarnenge kola gele korkore ano mahale e romane komiteteske, jase o romane komiteteske participantia gele lele ek servisite pena se gana mamografia, kostov diklardo anekeja politika, taj oblamenca, jase vaksinacija, ano aspekti edukipasko normalipeja o politike kola stun vašte oven mene rezervime tana, ose afirmativune mase, rekala ke strategija realizi salona la cipea mare komitetesko, o nam ekipe skolengo burse, o phiko ipe, o motiviri pe, o inkura ipe, rekala ke strategija sinolo resursi taj, diklolo lako suksesi gea dive, vaše bi bahto butiker ipe, ne te astaral nisar, te pena odova adjukeri pe, e kotara kea strategia jek elementi kova gandinava kaj sineto amen kena gati sardili da kea strategia tvrdilo buto opučipe informiši pasko taj kultura ko se skesito bucemno kaj danindo kaj e pozicija romane komuniteteski situ i ksar situ kaj ano but raštri taj njekati kesito marginalizime Gibdinena po Agor e Amali Pasco. Em tai doleske gandingiam kai si disar pozitivune bajakia kai si tu buto but semno te pucope a te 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 pirakarga ni pucipe kana si tu e cultura tai informishipe tai informishipe cultura sus ke kalia vazdingiola ini gocha veripe ko ko na Roma a ini ko kolkore Roma kai si situacije ka ne mala pite motagion pozitivne praktike kola resljona kota institucija ta i niko ta ucivjeluna ama lipe ani praktik. Je gendo baro je Domingo Sineton kontra leske naveske anti-gypsizam. Suske Roma siton Roma, da ne ton gypsi. Nije institucije, taj nije o Amalipe, na Malapete kjelo, harpi karši kale bilače na Vesko, moj Malapete pašakaru, te vazdol gođa veripe, taj te zorakaru i ni politiku, ni infrastruktura, taj i ni realizipe, ani praktika, kada si to sa odula negativne situacije kola pangena i diskriminipija, taj sa odula svoje negativno. I niko bare manuša i niko čavore. Vaștela can mai șucar se cobar sinelen cea la vipe o nacle strategia ni poziția comunitetiengo tai so adjukerna dizune cotar enevi strategia vașcotor li ipe comunitetiengo amen pușlem e dizunem precal o ICR pușlarno ko apiko ingola cotar British Council. Ano pușlarno respondinde ko sa sutni pe șulu deș respondentia tai ano angluno pucipe vaș o ieri e respondentiengo ano kava pușlarno Respondinde Saranda Giuvlia te Efta Vardes Murša. Ano duito pucipe, gianenamike existinle strategie vașcotor lipe e romane te așca lunia comunitetiengo va vacherde oftovar șușov respondentia, gicai na vacherde bișuștar. Talo acava pucipe, drabargen achea strategia pindu tringene vacherde va, gicai triandu tringene vacherde na. Ano trinto pucipe, Adresinla mi o mangipia haricune comunitetiengo ani Kosova, șulu pan gene respondinde va, gicai panj respondentia, respondinde na. Ano talo pucipe, soske na tai somuse te astargiol, nesave cotar respondentia va chiar na kai niec referența specificune na kergola e godine peske vazdi pesko e historiako, romana culturako ni decizie vai butia vaște vazden e pozitivuni narativa vaše rolja e romengi te e romane modeljengi vaštelen kan mai šukar vašo svide kaj araklono o Roma vaj piko i pe vašo kedipja maškaro komunitetja. Javer komenti va kjerla kaj musajte ovol rodljari pe situacijako mai dari njune te ulavi pe e budžetesko vaš implementi pe. Jek e komentijenda va kjerla kaj musajte astargom vi o medije. Kjaver rig javer komenti va kjerla kaj nasiton informime. Javer komenti, hraminela kaj natretirinela o pucipija e seriozitetea, ano butjari pe, taj edukipe e komunitetengo. Ano štartu pucipe, kobar sinelen čalavi pe o maj anglune strategije, ano lačari pe, dživdipeskoj romane, taj aškaljune komunitetengo, inevrdešu dujđene respodinde but hari,
de șefta gene răspodinde hari tai yek geno răspodinge but. Ano panșto pucipe, gândine namica o instituție ca implementine no obiective a la strategiaco, oftovărășu trin răspodentia va chiar de va, gicai bișușov răspodentia va chiar de na. Ie comenti va chiar la cai șai vi. Ano șovto pucipe, ano cola umala a giucherna mai but la ciaripia, șovar de șuina răspodentia, răspodinde vaș educipe, treandușov răspodentia, răspodinde vaș butiaripe, ștar răspodentia, răspodinde vaș cheripe, tai iec răspodenti, răspodinge vaș sastipe. Ano eftato pucipe, ano save umala diclem pozitiv unei averipia copalune berșa, eftaver dușu ștar răspodentia, răspodinde vaș educipe, bișinia răspodentia, răspodinde vaș butiaripe, pange răspodentia, va chiar de vaș cheripe, tai dui răspodentia vaș sastipe. Ano paluno oftoto pucipe, si în cealaltă actualuna scala e cotorlii pescoi romane taiașca lune comunitatea în butiaripe, șovăr de șușov respondentia, respondinde na, saranduștar respondentia, respondinde va. Odată cum am abesun te oven in saina, kola ia se manușa, kola ston, experte ia se profesional ne buti chierupne. Na sada e ek reprezentiem, o doa reprezentita na ovelele Zoralipe, kai oleski ideal, ia se lesko viran, te nakol vai tananak. Vașa caleske, a cauza asta mă echipe, musa să te critici în avi corcore amende, am mai lăbă e zoralo mobilizipe, sa ca na Egiptasia, ca na ditle, ca ea caia strategia, na nola o dova res, ia se na nola implementeri pe, o de avea ronții din debe cotarea caia strategia. Pa chiava ca e viam în manglabe, na penava te ți da pe cotarea caia strategia, numai te azi da but bara, vazo, ca complet o doua ofisie, ia se o gene cola le lepe a cala strategia, te len baro e că critica cotare Europachii Unia, să scă oi finanțiringa, oi ajucherga ca o cheia politica, te ovel pașa, ia se ane acordanța, o lenghe politicența, numai o nasiorozitate este pena o na respective vie critichengo cotar o civilna malipe, kergia ca e te niclo na cala virana. Guverna ulagia di same lobe, ma odoja ne ulagia ano strategija. Na ulagia e strategija ke naveste tajte sakola komuna koja je kalo koto, da li ka ulavole guverna, da li e komuna ka konkurišine odeke projekteske koja pangelo, a paše romane komuniteteja, te džangi kote gelo dova lovo, koba ahadze salo, koba ačilo, koba realize salo, en kote si to sukses. Калија гандинава кај ех политика кола баш би бах цинетон и ни дуј миле шов то ефтато вешеста насинола ех зорало суксеси, напинава кај насине суксеси, ама насине ех зорало суксеси и ех транспарентно бути кај и ни кокркоре о Рома те пенджагин по ага коба инвестиси сало ано сакала пучипја. А мари визија са advancing together си кај ako si o governo čače mangela te kerodi buti, musa je ta olinje konkretno plano. Eke bršutno plano, konkretne bučenca, kobor keraka kerdon, kobor manuša kak, dena, kak huvena ki buti, kobor familije ka žutinen pe ko sa strima so aspekti, em bi ake kap hjelp pa je to restol buči. Des, hajo što je ndes është bo një vit dhe nuk ka, dhe më thonë, nëjë vlerësim edhe nga organizatat jo qeveritare, sepse shumica nga ata jënë partner në zbatim, po më ndoj, ne duhet të shojmë dhe të matim progresim një reale, që fa do që është duhet, dhe më thonë, në Kosovë, ta verifikojmë një të cakt dhe dalim me raportet, sepse vetëm kështu mundemi i kontribu progresit në të mirë të komunitetet. Mesme dhe donë, dhe më thonë, mendime pa o shala, pa o ide, po gjithmonë duhet vlerësojmë, nëse në vërtet me një komunë, apo në një ministri nuk ka pas progres, duhet të identifikojmë në specifike cilët veprime, cilët aktivitete nuk e në realizu. Dhe shumë a letë dhe ne si trup koordinus, atëherë do kemi për me adresu të ministria kompetente, apo agencionin, pëse nuk e në realizu ato aktivitete. Kështë që ne do punojmë gusht me organizatat jo qeveritare për me identifiku këtë, pas bashk partner, në identifikim të progresit, apo të mos progresit të zbatimit të strategjisë. Ano julie 2019 Bershesko, o lideria e Tanengo e Ratio Rigune Balkanesko hraminde e deklaracija vash integripe Romengo ani Polonia. Hramut një akale dokumentesko si të vi e Kosova.
koja je lelja pa peste, kaj te bajarale skala je buti aripesko i romengo, legalizipe e saha pešipeske tanengo na formalune kote dživdinena o Roma, deipe e savahtune stanjengo, bajripe e skala koje registripesko te agoripe e fundone edukipesko ano ine vardeš pešel, siguripe e registripesko ani civiluni registracija, garantipe e sastipeske siguripesko, zorakiripe e strukturengo e raipesko vašte mareno diskriminipe pedral o Roma. Jek elementi kova mala piti in po nino ini civilune amali, paski ima me gledanava majbut politikune strukturenge kotar ini romano komuniteti, a ini kotar vaškaljuno komuniteti, kaj je kava plani, kava dokumenti, mala piti ovo baza vašo lingi buti, baza vaš te pirakaren sa odla počipi, odla procesija kola siton se na no momenti taj, po agor to oven kotor, ini je era portesko taj to ovim kotor ini monitoriš i pasko srske na srske mgenjava kaj je politikune strukture malo pite den je pozoralo piko da ipe kale dokumenteske te si nekaj džaček adžukara jek rezultati bud po bar. O butikeri pe si to prioritet jengo prioritet. Te si nekaj o butikeri pe maškaro duj berša resla kaj te kujem pe buti паше 2 миле рома, ја се миле рома да ја вер о стандарти, о годерни пе, о сасао аспекти, о дживди пе, вио аксеси ја вер роменго, коте он каквен бути рома, ано институција, ја се ано тхана, вио ја вер аксеси која ведувен вио ја вер рома, а кава гандинава кај шај те чалавел директуно о шукарно хавлео ви пе, депенав ја се o socialuni rafin e komuniteteski pa od ova se tave vio sa stipe, vio edukipe, vio kultura, vio informipe, vio avansipe e korkore te pena džanglari pasku. Se cede që ka vendosa ato aktivitete, ato obligime, ti marrën dhe ti zbatojnë me përpikmëri, sepse buxhet ka, ato duhet realizohen. Nëse ka vështirësi, komunikojnë me hierarkinë e tyre, në mënyrë që të shtyjnë procesin në zbatim të aktiviteteve që shi kemi prapa në objektiv të strategjisë dhe planit dhe primit. A në raporti progresesko vashe Kosova, publikimo kotar Evropaki Komisija në bërsh 2022, situacija e romane a shkallunet e Egipqenjën e komunitetjengo anë tanë si të diklardi sarpari. Ini Human Rights Watch deklaringa ka e diskriminacija pedral o Roma a shkallijet e Egipqenjën i Kosova a qola të ovel problemi. Otërne e romane komunitetetske anë Kamenicaki komuna kanë dive putat dhe jek nevi organizacija Kardi Luludi. Savore si pesite keren maj shukane kondicije vashe romane hakaja, taj promovi pe romane kulturako numaj tradicijako vakjerno otërne. Bi butikeri i pesije, kotro maj baro problemi e romane ternengo ani Kosova, a kale paripeara klonini o romane terne kotere Kamenicaki komuna. Serco shaj shungjem kotere kala terne, olen si resipe putari i pe biripkane organizacijako ko te ternen kovelša i pe, te kjedingjon taj te ulaven pere mangipja, vašo aktivitetje kola ka žutinen olengu evolveri i pe, sarano edukipe e jekini vašo piravi i pe maj šukarne dživri pasko. Od Ternik i Kamenica Arkena bi najviše problemi so na nerim buti, prvo. Dujto so na džanej čib, he našti sigate te kuva kod ova sistemi o lengro, čilabano, pošto kad je tano većina čiba ne živi nena, he a meno dova kada mangajate promina, tečera nešto, da bi više Roma, te sigljoveni čib, хем те добина не сави буча, кола шајте помощни ленки и будушност. Со кер гела вашто менге и терненге акаде антумари комуна? Кола кала задна берша на десисало буд нешто со би амен вачерая черджам. На немен ништа. Али од одолес амена кана че десалям, те промина од ова, праджам ги организација, која ви чини пелу луди, хем и симен чефи, те помощнај тернен, oče dva maro cili tam. E romane terne nane nijek tan koton šajte kjedingon taj te vakjeren vaš pere mangipja. A je kale džiki ideja vaš uputari i pe biripkane organizacija ko Luludi. Trenutno na neamen nijek tan, ali na dinamen so ki budućnost ka uspinate čerajte
вчера са река канцелария, немко дека канцелария ме шајте че даме на саоте, не те калкулата не потреба, ма ресушајте че ра. Na dinamit s'ku spina kod ovo. Save mangi pjenca maj buta vena tu mendo terne? Savi želja sile? Terne, sar prvo, buti. Tešaj teraki pjolenje, buti. A kana isto buđe ne mangena seminarja, pošto trenutno kana ki IT. Mangena završen za IT, tešaj teraken pokolaj buti. Orena tređe piva kjela koboru Romane Terne piravena poro edukipane kamenicaki komuna. Možda prej ne paroti završeni pe, ali akala zanja panđi od dežber što uopšte ne paroti završeni pe i srednjo heme osnovna škola. Tako da čera u butik i osnovna škola Deseka Maksimović, metli učenici, njavu da šupanjš posto dječka na završenjena i srednjo škola. Pari pe jeste i sime ki da vela peđi o fakulteti, kaj varajim baš dosta financije. Ime isto uputinavane, te dobiljen disaj stipendije, kola dojutrini učenici kruđek u fakulteti i pokušavati ti pomožnavni ko zom šaj. Koboron anca olengo edukipe podržina, lendenalen podrška olengi roditelja, olengi dadaljari? Pa roditelja sa roditelja je zavisi i samo svest proradini ko roditelja. Inače, se li savio roditelja ako da iskreno nepismena, ali pokuši ne na te vačeni tova. Pena moća ovo bi voljna oti završili na tova, pomožim ko znam ša i me dao tu podrška, ali si li savio roditelja ako je tani baš problematična, ako da premena na vanani škola, sve ovo mi čaje kada opet korona tamo vamo, koja je totalno pogrešno tva i me pokušina od oljencete urazuminavljen da ovaj pogrešno način da ako ovaj bolje način te završim piško da im to ne bolje životi. Kobor si o terne andari kamenica butike rutne, kibor si zaposlena ni kamenica? Šajte pina džiko rodeš, ama ando terneta ne možda koro panč dženesu i ta ne zaposlime trenutno. Su sabavine, pe so kjerno terne, kate antumari mahala, sarna kjela je kolengo dive. I kljona, bačerena, džana kje kafa i to je to. Silen mangipe, silen on želja, džanin dojke tu men andjen je ko decizija, andjen je ko odluka, kaj te puteren je biripkani organizacija, vašta žutinen olen. Ko bor on dena tu men pikuipe, ki bor on podrži na tu men anzakada? Pa iskreno, ki početka uvek nije lako na Nikolaj, ama kad nas srđala o vreme, on već podrži namen ko sa obuča, hem sa su amen kačera, on tane uvek amenca. Oz sin bad sonki bić halgek mesaži i sa hod olengi kola šajta žutinen olen taj olengi biripkani organizacija, vašte piraveni buti taj a žutipe eternengo. Sar najgder, sar je zajna men bić halaja je kapel, ko ministarstvo, hem on tedi ken isto koromanima nušati, šajte pomoženjem pa obute, a je terneje bi daje jek poruka to ven hrabra, da šajte čeren sa, ema koji tano diso paro, mati mislim su tano nemoguće, već šajte čeren od ova. E romane ternenge si mahatno a žutipe, vaš šloven maj aktivune, ano amalipe, taj te piraven poro edukipe, taj si klipe, čibjengo kola si mahatne, vaš olengo evolveripe. Ministrija vašo komunitetija te inaripe putarja konkursi vaš ažutipe komunitetjengo koto silen hako aplipjipe te kereno sa familije pare dživripalske kondicijenca. Ministri vašo komunitetija te inaripe Nena Drašića nije konferencija vašo medije putarja okaripe vašo konkursi ko vasi puterdo vaš keripe kerengo deipe materijalesko vašo kera ažutipe e kereske mobiljencar, taj parne tehnika, ažutipe projektengo vašo komunitetija, taj javer ažutipja. Je za izgradnju kuća za zajednice i porodice kojima je pomoć neophodna, koja će biti kao starom onom našem tom ustaljenom programu koji već postoji, to je za takozvanu stabilizaciju zajednice. I ovo, podsjetit ću, ovo nema veze sa povratnicima. Imamo drugi kod koji se bavi povratnicima, ovo je samo za stabilizaciju zajednice. I drugi za renoviranje kuća, stanova ili drugih nekih životnih objekata. Drugih pet kategorija koje također objavljamo danas su snabdevanje građevinskim materijalom
za zajednice, kao što je do sad bila praksa. Nažalost, imamo dugu istoriju nazvaću pogrešnog korišćenja materijala, pa verovatno po broju onoga što je materijal dat i po iznosu, da smo trebali da imamo mnogo novih kuća, ali nije to do sad bio slučaj, ali uglavnom ta treća kategorija subvencionisanja ili pomoći ili dodele će biti objavljena od 6. takođe, kao što sam rekao, od ponedeljka, ali s tim što će biti ova dve nedelje do 17. zaključno 17. zadnje aplikacije. Pangla kava konkursi, te šuna sova kerda o talo ministri vašo komuniteti at Hejnari P. Gazmen Salijević. Ako si prvo drom kaj ministarstvo će o komuniteti Marijani P. i si lije kutev do konkursi ko te vikinov saj dizutne, saj minoritetjen te aplicirin na no disave funkcion, disave droma ko to si uputev do konkursi. Konkurs si putev do te keren pe kjera, te nadogradine pe kjera, materiali kjerenge, mobilja, makera, manuša sa vlani mobilja, socijalno žuti pe dise familijenge emisijame, nje katoro drom si subvencija, odnosno projekt je džiko 5 milije euro, e individuacijim da sad mangen te krevim projekta panle kultura, panle muzika, panle integracija, panle ekonomsko žuti pe, odnosno zora lipe komunitetinga na Kosovo, a kva si putar do saj komunitetinge. Sakla Roma sa je mangen ta plicine, nume šajven direktor na ministarstvo vašo komunitete te Iranipe, ani Fuškosova, šajni kontaktivni nozirje vašo komunitete ta Iranipe, sa visinen informacija Pandla Kaleske, sakola sa visinen te pena problemija, ili numaj mangen te disava žutipe i romani inicijativa, amen sa ministarstvo i kabineti Mungro i otimi, si gati sardo te pomožno to je te pikovino, da romen save kaoren te pena paripija, ipak nalili pekana će od dokumentija, a menci vam do teka te pomožina, te da informacija, taj te lobirinu te maramene romenge te ole maj više hakova makava akaripe. A džukara ka je gbaro gendo romengo ka kjeren aplikacija? Pa čao ka i va, sama avdesinem, budu se biš džene, biš te pena v familje, sa vavilje, sa v rodlinje po hako, a menci vam tu ažutirinu lenge, sjam puta de sade nenge me bi vikinav so poparu gende Romingo te roden po mano hako te roden od vas so krisjencar hem kosovake zakonjenca sledine sade nenge pa ima mare Romingi. Olenge valani numa jek zahtevi te kjerenje? Numa jek i si formulari, si kopija dokumentacijske sa varianti nikarol, jek deklaracija, čali familije sa nikarolim pa ni ane komuna, odlasi trin dokumentija sa varianta ven, u koliko pa ni pravi si jedan problemija, te perenja formulari, odete ga si jama menta žutila. Numa jaka vas jek vakti, sa vomon vape si gatje te aplicirine? Ja, džiko krajima si kesko si putar do konkursi, si jani web Rige, ministarstvoske, delinga mi niko socijalna mreža, no Facebook, no Instagram i svi informacije sa okolasave, mangen, pogled informacije, šajte rakit. O konkursi je ministri ako vaš komunitet ja taj naripe, vaš okjeri pe kherengo, taj deipe materialesko, kao vel putar dođi pe bišu štarto februari, taj si olen hako te aplikinen o sa komunitet ja kola dživdinena, a ni Kosova, taj si olen pare dživdi paske kondicije. Va respektu ne dihamne, a kava si ne sasogati sarge manakaja rendune emisije ekipe. Džijavuno savatono dijeve, pedikipe.